¿En cuánto puedo comprar Car Audio y revenderlo? Este par de bocinas de la marca Audiovan modelo AS63S de 6x5 pulgadas. Si compras una pieza te sale en 398 pesos, pero si compras a partir de 10 te puede costar 333 pesos. O este subwoofer de la marca Kicker de 10 pulgadas para cuando tienes un carro pequeño con 250 watts RMS. Si compras una pieza te va a costar 1,518, pero si adquieres más de 10 o por mayoreo te va a costar 1,271 pesos. O esta otra bocina de 6x5 pulgadas de la marca Green Audio sin rejilla. Si compras una pieza te va a costar 268 pesos. Pero si adquieres 10 piezas o por mayoreo te va a costar únicamente 225. Aquí tenemos este subwoofer SPL o Open Show de 12 pulgadas de la marca Audiolab con una potencia de 1000 watts RMS. Si compras una pieza te va a costar 1,790 pesos, o si compras a partir de 10 piezas o por mayoreo te va a costar 1,360 pesos. O este par de medios rangos de 8 pulgadas con 70 watts RMS de la marca Scandaltex. Si compras una pieza te va a costar 670 pesos, pero si compras por mayoreo o a partir de 10 piezas te va a costar 570. Y estas en 6x9 pulgadas para la parte trasera de tu carro las puedes adquirir en 549 desde una pieza, o bien si compras a partir de 10 piezas te va a costar 459 pesos. Coméntame cuánto te gustaría invertir.